Nihin ni caan ah hi bantuk tein Pathian bia i ruah khawhnak caan ṭha a kan petu kan Pathian a si caah kan Pathian a min thiang thangṭhat in um ko seh. Amen. Nihin ni caan ah Pathian bia i ruah hna u sih ti ka duhmi cu lamkaltu a ngan pathum relnak pakhat in pahra kal kan i ruah hna lai i hika hmun ah a tlangpi kan vun hmuhmi cu Peter le John nih mizeng an damternak a si. A thar tein a tlangtal ka van duhmi cu zumtu nih nifatin kan cawn dingmi or kan tuah dingmi timi te kha a tlang ka vun tal ṭhan duh i hi kong he pehtlai in ka vun tarmi pali a um i cute cu pakhat hnu pakhat tein zohṭinak kan ngei hna lai. Relnak pakhatnak ah kan hmuhmi cu nikhat cu zanlei suimilam pathum thlacam caan ah khan Peter le John cu biaknak inn ah khan an hung kal ti si. A pakhatnak ah zoh ṭi hna usih ti ka duhmi cu biakinn kal. Peter le John an nun duh an nunnak cu kaa dang hmun dang nuamhnak kalnak tampi lakah biakinn an kal timi te hi si. I biakinn kal timi hi zumtu nun ah aa dawh bikmi, aa dawh ngaingaimi a si. Kalnak tampi, hmundang tampi lakah aa dawh bikmi cu nihin zumtu nang le kei nih biakinn kan kal, biakinn ah an kal timi te hi a si. Luke a ngan pahnih relnak 46 kan vun zoh a si ahcun Jesuh zong Jerusalem biakinn ah a rak kal i a nu le a pa he Jerusalem ah kum khat ah voikhat tuahmi puai ah an kal i an puai dih tikah nu le pa nih kan tlung cang lai an ti. Cu tikah cun Jesuh cu Jerusalem biakinn ah cawnpiaktu Judah mi hna sinah khan a ṭhu i an bia kha a rak ngai i bia a rak hal len ko hna ti si. Nu le pa nih an kawl i an hmu ti lo. An i thumnak ni ah Jerusalem biakinn ah an vun hmuh i a bia a theimi paoh cu a fimning le a bia lehning ah khan an khuaruah a hal ti. Jesuh hi kum 12 a vun si bak ah khan biakinn ah a rak kal i cuticun cawnpiaktu upa hna he khan bia ṭha tein an rak i ruah kho cang. Hika hmun ah ngakchia a si ko nain biakinn ah a kal timi te ka uar ngaimi pakhat cu Malaysia Senthang Christian Fellowship member chungah hin nau a ngeimi tete hi an um hna i naute hi biakinn ah an rak i pumhpi tawn hna i cutikah an nun khan biakinn kal lawngte hi an duh cang i leng an i chawh biakinn tual hmai an vun phanh hin cun an fale nih hin biakinn hi an sawhpiak hna i biakinn lam hin an vun sawhpiak hna i biakinn an rak kal tawnmi te kha an rak i chinchiah i ka dang kal ti lo ah khan biakinn nih hin rak kai te kha an rak duh i mah te hi cawn awk a tlak ngaingaimi duh a nung ngaingaimi a si tiah ka ti. Jesuh ngakchiat lio kum 12 a si bakah biakinn a rak phan cang. Cun Isaiah 37 relnak pakhat ahcun Siangpahrang Hezekiah cu thawngpang chia a vun theih tikah a ngaih a chia i a ngaihchiatnak langhternak ding ah khan puan aa khuh i cuticun biakinn ah a kal timi kha kan vun hmuh ṭhan. Nifa kan nunnak zong ah hin harnak a tampi hi kan tong ko lai. Ngaihchiatnak zong kan tong ko lai. Sihmanhsehlaw hi kan ngaihchiatnak le kan lungretheihnak nih hin kan nun hi liampi loin Siangpahrang Hezekiah Biakinn a ngaihchiat lio ah a vun kal bantuk hin kannih zong nih ngaihchiatnak kan ton caan ah siseh, lunglawmhnak kan ton caan ah siseh, biakinn hin kal ve hna u sih. Mathai a ngaih a ngan 11 relnak 28 29 cun retheimi le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang, tiah a ti. Kan harsat lio caan zong hin Jesuh nih keimah sin hin rak ra hna u sih, rak ra hna seh, ka sin hin dinhnak la hna seh timi hi Jesuh zong nih biakinn kal le kan thilrit vialte hna kha a sinah chia hi a kan duhpiakmi a si. Salm number 84 relnak 10 kan hmuhmi cu David nih na biakinn chungah nikhat um cu hmundang i ni thongkhat umnak in a ṭha deuh. Miṭhalo mi hna inn chung i umnak cun ka Pathian kutka hram dil hmanh ka duh deuh, tiah a ti. Hmundang ah ni thongkhat umnak in na biakinn chungah um a ṭha deuh i a duh zong ka duh deuh ee, tiah David nih cun a vun ti. Hi ni thongkhat hi a nin kan vun tuak a si ahcun kum khat ah hin ni 365 a um i ni thongkhat cu kum thum fai kum thum hrawng hi a si hnga. Kum thum chung bakha ka dang hmun dang nuamhnak phun zakip ah va kal len ning law cucu kaa nuam kho hlei lo ee. Cucu ka duhmi a si lo ee. Ka duhmi cu na biakinn chung te ah nikhat um kha a duh zong ka duh deuh i a ṭhat zong a ṭha deuh ee, tiah David nih a chim i David nih Pathian thil tikhawhnak a nunnak ah zeizong vialte Pathian a ṭhatnak kha a vun tuaktan a vun hmuh tikah hin David nih Pathian sin ah hin lawmh loin a um kho lo i Pathian biakinn ah kal lo hi a duh in a duh hrimhrim lo. Nihin ni hi kum 2020 hi coronavirus zawtnak lio a si. Biakinn kan kal khawh lonak hi kannih cu thlaruk chung a si cang i March in a vun i thok i atu hi August kan vun phan cang i thlaruk kan vun phan cang. Thlakhat thlahnih kan vun kal lio ah khan cun biakinn thlakhat thlahnih hrawng kan vun phanh khan cun biakinn kal lo hi a siaherhmi tampi an um i zarhpini kan vun phanh i hin biakinn hi kal lo cu ka sia a rem lo ee tiah a timi an um i sihmanhsehlaw kan vun kal thluahmah a thla a vun liam i thlanga thlaruk kan vun phanh hin cun biakinn kha kan kal lo zongah a poi ti lo tiah a ruahmi zumtu kan um i kam khat lei ah biakinn kal lo kan vun tuak i aa nuam komi kha zumtu dik zumtu hmaan kan rak si hnga maw timi te kha kam khat lei ah hin ruah awk a um ngaingai mi si. Cucaah cun kannih zumtu cu biakinn kal hi duh hna u silaw biakinn hi tlaihchan hna u si timi hi sawm kan duh hna. Kan fellowship chung zongah pumhnak hi zarhkhat ah voikhat bupi hi ngaih a si. Mino tu hi biakinn an kal hi a caan caan ah nithum zan, a caan caan ah zarhte zan, zarhpi zan tu hi mino program ti a si. Zarhkhat ah voithum hrawnghrang hi biakinn a kal si. Sihmanhsehlaw zapi zaran cu zarhkhat ah voikhat zarhpini chun te lawng hi kal a si ko na tein cheukhat cu mah zarhkhat ah voikhat hmanh hi kal kan duh lo. Rian cu punghman tein kan ṭuan ko natein zarhkhat ah voikhat hmanh hi kal kan duh lo. Biakinn kan kal hi thlakhat ah voihnih hoi hna lawng hi biakinn kan kal tikah cun Biakinn kal kan duh lo ning le nihin zumtu kan dirhmun hi aa kaih lo ngaingai. Paul hika hmun ah Peter le John cu biakinn kal an duh i biakinn ah an kal bantukin kannih zong nih hin biakinn hi tlaihchan hna usilaw biakinn kal caan nih hin biakinn hi kal hna usih timi hi a pakhatnak ah sawm kan duh. A pahnihnak cu thlacam nun ngeih te hi a si. Relnak pakhatnak kha ka vun rel ṭhan lai i nikhat cu zanlei suimilam pathum thlacam caan ah khan Peter le John cu biaknak inn ah khan an hung kal. Thlacam caan zanlei suimilam pathum hrawng ah khan thlacam caan ti si. Mah ah khan thlacamnak hmun ah an vun kal. An nun hi duh a nung taktak. Hlan lio i Judah mi hna zong hi nikhat ah voi thum thlacamnak an vun ngei i biakinn ah hin thlacam thla an rak cam tawn i voikhat thla an cam hi zinglei nazi pakua hrawng hi a si. A voi hnihnak thla an cam hi zanlei suimilam pathum hrawng hi a si. A voi thumnak thla an cam hi zanlei ni a tlak hrawng hrang ah khin thla an cam tawn. Judah miphun hna zong nikhat ah voi thum punghman tein thla an cam. Thlacamnak kong hi Daniel nih zong a rak kan chimh ṭhan i Daniel a ngan paruk relnak pahra a innkhaan cung dot ah khan Jerusalem lei hoih in thlalangawng pathum an um. Khika ah khan a tuah tawn phung a simi zungzal bantukin a khup aa bil i nikhat ah voi thum lengmang thla a cam i Pathian kha a thangṭhat. Daniel zong nih nikhat ah voi thum thla a rak cam i thlacam a rak kan cawnpiak. Nihin ni kan nun zong hin thla hi cam hna seh timi hi a kan cawnpiakmi a si. David nunnak kan vun zoh ṭhan a si ahcun Psalm number 119 relnak 164 ahcun a dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah voi sarih lengmang ka lawmh ee ti. David zong nih nikhat ah voi sarih thla a cam. Nikhat ah voi sarih thla a cam. Thlacam hi din lo tein voi thum a si zongah voi sarih a si zongah thlacam hi zumtu hna nih kan cam dingmi le a kan cawnpiak duhmi a si. Hi thlacamnak kong he pehtlai in Paul zong nih kuatkhatnak Thesalon a ngan panga relnak 17 chungah cun a zungzal in thla cam u ti. A zungzal in thla cam u ti. Thlacam timi hi kanmah kan minung sinak, kan thil ti khawhnak, kan ṭhatnak, hmual kan ngeihnak vialte kha chiah ta dih in Pathian mithmai lawng zoh in maw Bawipa ka bawm ko tiah Pathian sinah thlacam hi a si. Jesuh zong Gethsemane dum chungah thla a vun cam i ka pa hi hrai hin ka luatter ko. Sihmanhsehlaw nangmah nawl si ko seh tiah biatak tein caan lak bakin thla a cam i a thlan hmanh kha thi tiangin a chuak, thi hmanh in a luang ti si. Cucaah cun thlacam timi hi zumtu hna nih hin caan lak bakin thla kan cam ding a si. Thla kan cam tik zongah Jeim nih a kan cawnpiak ṭhanmi Jeim a ngan pakhat relnak paruk ahcun thla nan cam tikah lungawṭawm lo tein thla nan zumh hrimhrim lai. Lungawṭawm in a ummi cu thlichia nih a choihmi rili tilet bantuk a si ee ti. Thla nan cam tikah zeihmanh lungawṭawmnak ngei loin Bawipa lawnglawng kha zoh in Bawipa sin lawnglawng khan thla nan cam awk a si ti. Prayer is talking to God ti si. Thlacam timi cu Pathian he bia a ruah, Pathian sinah kan duhmi hal kha a si. Nihin ni ah cheukhat thla kan cam tawn cu zingka kan tho i chikkhat te Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim. Rawl kan vun ei, zing rawl kan ei, thla kan cam. Chikkhat te, zanlei ah rawl kan ei, chikkhat te ah thla kan cam ṭhan. Hi hi thla kan camnak hi kam khat le in tuak ahcun Pathian sinah biatak tein caan lak in thlacam a si lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah caan lak in thlacam cu innchungkhar ah family prayer kan ti lai maw, ih lai ah ṭha tein thlacam ti bantuk hi Bawipa nih caan lak in a kan duhpiakmi a si. Caan lak in thlacam hi a kan duhpiakmi a si. Caan lak huaha loin kalpah hnol in thlacam hi cu hmual a ngei tuk lomi a si. Cucaah cun thla kan cam tikah nikhat voi thum a si zongah, nikhat voi sarih a si zongah, ah voi tampi kan cam zongah caan lak bak in Pathian lawnglawng kha i bochan i kanmah sinak kha rinh loin Bawipa nangmah lawnglawng kan bochan ko tiah biatak tein lung awṭawmnak ngei lo tein thla kan cam ding hi hika hmun ah Peter le John nih a kan cawnpiakmi a si. Cucaah cun kannih zumtu hna zong caan lak riangmang in thla cam hna u sih timi kha chim ka van duh. Cun relnak pathum in panga karlak ah khan kan vun kal ṭhan lai. Hika hmun ah vun zoh kan vun zoh dingmi cu chuakka in a ke a zengmi pa dirhmun kha kan rak hmuh. Minung hi ahohmanh nih harnak kan tong lai lo tiah kan chim kho lo i harnak hi a hme in siseh, a ngan in siseh, a tongmi minung tampi kan um hna lai. Sihmanhsehlaw hi harnak kan tonmi hi Bawipa nih a kan tinhpiakmi a si timi te kha theithiam hna u sih. Salm number 139 relnak 15 16 ahcun ka pum hi nang caah cun khuaruahhar awk a si lo, zeicahtiah a thli tein muisam ka hun ken le ka nu paw chungah zeitindah ka hung ṭhan ti kha nang caah cun khuaruahhar a si lo. 16nak ka chuah hlan in na rak ka hmuh diam cang, na ca i ka ca i na sermi hna cu na cauk chungah an rak i khumh diam cang. Hram an i thawk hlan hmanh khan an rak i ṭial diam cang ti. Minung zei kan rak si lai timi kha Baibal ca chungah Pathian nih a thinlung chungah ṭial ciami le Baibal ca chungah a rak um ciami a rak si cang. John a ngan pakua relnak pakhat pathum chung zongah kan hmuhmi cu Jesuh cu biakinn khan a kal i lampi ah mitcaw cia in a chuakmi pakhat kha a hmuh. A zultu hna nih khan mitcaw in a chuahtertu hi aho sualnak dah a si? Amah sualnak maw asilole nu le pa sualnak dah tiah an hal. Jesuh nih a lehmi cu mitcaw a mitcawtnak hi amah sualnak ruangah siseh, a nu le pa sualnak ruangah siseh a si lo, Pathian ṭhawnnak cu amah damnak thawng hin a langh nakhnga caah a mit a cawt hi a si tiah Jesuh nih a rak ti. Chuakka in hika hmun ah harsami hi a ke a zengmi a si. Hika zongah John pakua chung zongah chuakka in mitcaw cia a rak um i hi vialte hna hi khuaruahhar an rak si lo i Pathian nih a cauk chungah ṭial ciami a rak si. Rom a ngan pariat relnak 28 ahcun Pathian nih hin amah a dawtu hna caah le amah nih a tinh aa tinhning in a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei in a serpiak ko hna ti kha kan hngalh a ti. Nihin ni ah harnak kan tonmi, ngaihchiatnak kan tonmi vialte hna zong hi Bawipa nih a dawtmi hna a fale hna kan caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei in khua a kan khanpiak ko timi te kha hika hmun ah vun chim ka van duhmi a si. Hika hmun ah mipa a ke a zengmi zong hi Pathian khuakhan a rak si. Relnak paruk in pariat kal kan vun zoh a si ahcun Hi mipa a ke a zengmi pa hi khuika hmun dah a um kan ti a si ahcun biaknak inn kutka a um. Hi biaknak inn kutka hi beautiful gate an ti. Aa dawh ngaingai mi innka khan a rak um i hi innpi hi mifim thiamsang hna nih pe 70 le pe nga a sang ee an ti. Aa dawh ngaingai mi inn a si. Hi inn ah hin innka pahnih a um ee ti si. Innka pakhat ah hi hi pa te hi a rak um kan ti lai cu. Cu tikah chuakka mizeng a si tikah a chungkhar hna nih hin zeitin tal in amah a paw ca hin aa hmu ve hnga maw tiah an rak puak tawn i an rak chiah tawn ti si. Cuka ahcun phaisa mi hi a hal tawn hna. Cu lio ahcun Peter le John hi an rak ra i biakinn ah thlacam ahcun an rak kal i hi pa zong nih hin a rak hal ve hna i a rak hal ve hna i sihmanhsehlaw relnak pariat pakua paruk pariat ahcun zeitindah kan hmu kan ti a si ahcun paruk chungah kan hmuhmi cu sui le ngun zeihmanh kan ngei lo sihmanhsehlaw kan ngeihmi cu kan pek lai. Nazareth khuami Jesuh Khrih min in tho law kal kan ti tiah a ti. Cu tikah a kut cu a vun chanh tikah cun cu tluk i kum tampi mizeng pa cu a tho i a kal timi kan hmuh. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Nihin ni caan ah hi mi pa nih aa ruahchanmi cu zeidah ka ei lai i zeidah ka din lai tiah zingzan rawl ei ding te kha a vun hal ko. Sihmanhsehlaw Peter le John nih cun kan ngeihmi Jesuh min in tho law kal an ti tikah a halmi cu phaisa going a tlawmte a hal. A tlawmte zong a si ko lai. Voikhat voihnih ei ding zong a si ko lai. Sihmanhsehlaw amah nih a hal lomi thluachuahnak kha zungzal nunnak kha hika hmun ah Peter le John nih an rak peknak hi a si. Nihin ni kan nun zongah a biapi ngaingaimi cu kan hal lomi thluachuah hi Pathian nih a rak kan pek lengmang. Kannih nih cun kan duhmi cu zeidah si? Ngeihnak, rumnak, phaisa tampi zeitindah ka hmuh khawh hnga tiah zingzan in lungrethei in a ruatmi kan um lai. Kan duhmi kha Pathian sinah kan hal. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun kan duhmi si loin kan herhmi nihin ni caan tiang he kan pek. Kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Cucu zeidah si kan ti si ahcun ngandamnak kan hmuh, rawl ei khawhnak kan ngei, mitkut thaw tein kan i hngilh khawh. Zeitluk in dah kan cia a sunglawimi a si. Nihin ni caan ah Pathian nih hin a mi a fahmi hna caah cun a zei bantuk thil an ton hmanh ah an ca ahin a ṭha lei in khua ka khan piak ko a timi hi hika hmun ah hin a vun langhter. Peter le John thil an ngeih lonak cu Luke a ngan pakua relnak pakhat in paruk kan vun zoh ṭhan a si ahcun Jesuh nih a zultu hna 12 hna kha khualtlawn dingah khual a tlawn hna i a chimhtakmi hna cu kha khual nan tlawn tikah zeihmanh i ken hlah u, phaisa zong i ken hlah u, ei le din riahcaw zong i ken hlah u, hnipuan zong i ken hlah u tiah a rak ti hna i hika hmun ah Peter le John zong nih zeihmanh ngeihmi kan ngei lo, kan ngeihmi Jesuh min in, Nazareth Jesuh min in tho lo kal an ti. Nihin ni kan nunnak zong ah hin ngeihmi zeihmanh kan ngei lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih a fale hna kan caah zeizong vialte khua a kan khanpiak i Mathai paruk chungah cun zu le va hmanh pei rawl loin nihin ni caan tiang an um lo cu nanmah chinchin cu zeitindah nan um hnga tiah Pathian nih hin siherh bu tein a bia in thazaang a kan pek zungzal i kan Pathian cu pa ngei lo caah kan pa, nu ngei lo caah kan nu, u le nau ngei lo caah kan u le kan nau le hawikom ngei lo mi hna kan caah kan hawi ṭha bik a si. Kan herhmi vialte ṭuanvo a kan lakpiak zungzaltu kan Pathian a si caah kan Pathian a min thiang thangṭhat um ko seh. Nihin ni caan ah kan Pathian lawnglawng hi i bochan ko hna usih. Nihin ni ah kannih zeidah kan in bochan? Zeidah kan hal? Zeidah nihin ni caan kan ngeihmi, ngeihmi rummi suingun chawva maw kan i bochan? Kan i bochanmi hi kan ca hnangamnak taktak a si lai lo. Kan hnangamnak taktak cu Fapa Jesuh Khrih. Hallelujah. Fapa Jesuh Khrih kan ngeihmi nih hin hnangamnak a kan pek lai timi te kha vun chim ka van duh. Zeihmanh ngeimi kan ngei lo. Nazareth khuami Jesuh Khrih min in tho law kal an ti. Nihin ni kan nunnak zong hi zeidang zeidang ngeihmi suingun chawva si loin Fapa Jesuh Khrih thawng lawng in kannih zong hi a tlung kal kho dingmi, a dir kho dingmi kan si timi te kha hika hmun ah a pathumnak ah vun chim ka van duhmi si. A palinak ahcun thangṭhatnak nun ngeih te hi a si. Hika hmun ah Nazareth Jesuh Khrih min in dam an ti. Mizeng pa cu kum zeizah dah a vun zen kan ti si ahcun lamkaltu a ngan pali relnak 22 ahcun hi damnak khuaruahhal an tuahpiakmi pa hi kum 40 lengmi a si ti. Kum 40 reng lo kha a rak zaw cangmi a ke a kal kho lomi si. Damnak a vun hmuh tikah khuika dah a kal, ahote dah a zulh hna kan ti a si ahcun Peter le John zultu Pathian fale a zulh hna. Nihin ni kan nih damnak Pathian nih a kan pek tikah khuika dah kan kal timi te kha vun chim ka van duh. Hika hmun ah mizeng pa cu zeitindah kan hmuh kan ti si ahcun mi tampi nih khan aa chawh i Pathian a thangṭhat kha an hmuh. Cun amah cu kutka dawh i a ṭhu tawnmi kutdok pa a si kha an hngalh tikah an cung i a tlungmi kong ah khan an khuaruah a hal i an lung zong a al dih. Mipa nih damnak Jesuh min in a vun hmuh i biakinn ah a kal i Pathian a thangṭhat i a choi i a vun per tikhan minung tampi an khuaruah a har. Minung tampi an khuaruah a har i a al hman khan an ar dih ee ti si. Aa chok i a per i a choi ee. Pathian kha a thangṭhat ee ti hika hmun ah hin zeitluk in dah Pathian a thangṭhat timi kha kan vun hmuh. Pathian thangṭhat timi hi a tlawmte naa lawmh a si ahcun a tlawmte in Pathian na thangṭhat kho men. I lawmh loin na um a si ahcun Pathian zong kha thangṭhat loin na um kho men. Salm 104 relnak 34 ahcun Bawipa nangmah nih lawmhnak na ka pekmi zat in ka thangṭhatnak hla nih amah cu lawmhter ve seh ti. Nihin ni caan ah Bawipa kan thangṭhatnak le kan i lawmhnak hi zeitluk in dah kan tuahser. Cheukhat cu a tampi kan i lawm. Bawipa nih a thluachuahnak za a kan hrawmh nain thangṭhat lei ah kan daithlang. Thangṭhatnak kan pe kho lo. David nih cun Bawipa lawmhnak na ka pek zat in ka thangṭhatnak thla nih amah cu lawmhter ve seh a ti. Bawipa ka cungah thil ṭha na tuahmi ruangah nangmah kan thangṭhat ve lai timi kha hika hmun ah a vun chim duhmi si. Salm number 148 relnak 12 ahcun tlangval le ngaknu hna tal le no le ngakchia vialte hna amah cu thangṭhat u ti. Thangṭhat hi mino rian lawng zong a si lo i thangṭhat hi hruaitu rian lawng zong a si lo i thangṭhat hi pumpak rian lawng zong a si lo. Thangṭhat hi mi zakip mi vialte hna nih Pathian hi kan thangṭhat ding a si. Hallelujah. Bawipa hi thangṭhat in Bawipa hi lawm zungzal ko hna sih. Asiahcun ahote nih dah Pathian cu an thangṭhat lai? Isaiah rel Isaiah a ngan 38 ahcun Hezekiah nih mithi khuami nih cun ahohmanh nih an in thangṭhat kho lo. Mithi nih cun zumh awk tlak na sinak kha an in bochan kho lo. Atu i keimah nih kaan thangṭhat bantuk in nangmah an thangṭhatmi cu minung hi an si. Pathian a thangṭhattu cu ahohmanh an si lo i minung kan si ti. Hallelujah. Kannih cu Bawipa nih amah sunparnak pe dingah sermi, amah thangṭhatnak pe dingah sermi fanu fapa kan si. Hallelujah. Bawipa thangṭhat dingah a kan duhpiakmi si. Nehemiah relnak, Nehemiah a ngan pariat relnak panga ahcun cun Ezra nih cun cauk cu mi vialte hmuh ah khan a kau. Amah cu mi vialte nak sang deuh khan a dir. A kau tikah khan mi vialte cu an dir. Cun Ezra nih Bawipa a lianngannak Pathian cu a thangṭhat i mi vialte nih khan an kut an thlil i Amen, Amen tiah an ti i an lu an khun i vawlei kha zoh in Bawipa kha an biak ee ti. Ezra zong nih cauk kha aa ken i cu cauk chung nawlbia cu Pathian liannganhnak cu a vun au tikah mizapi nih khan Pathian cu an thangṭhat i an biak timi kha kan vun hmuh khawhmi si. Nihin ni kan nunnak zong ah hin Pathian hi thangṭhat hna usih. Pathian hi lawm hna usih. Pathian nih damnak a kan pek zat, Pathian nih lawmhnak a kan pek zat hin Pathian hi thangṭhat hna usih. Kum 40 reng lo a zengmi pa nih damnak a vun hmuh tikah Pathian zultu hna hnu a zul i Pathian a thangṭhat bantukin kannih zong nih a dammi hna nih hin Pathian hi thangṭhat hna usih timi hi sawm kan duh hna i nihin ni ah a pakhatnak kan zohmi cu zumtu hna nih hin biakinn hi kal peng hna usih. A pahnihnak biakinn kan kal tikah thla cam hna usih. A pathumnak Pathian nih hin santlai lo kan si zongah amah lei kan um ko a si ahcun Pathian nih hin kan hal lomi thluachuah kan cungah thil ṭha a kan tuahpiaktu Pathian nih hin thil ṭha a kan tuahpiak ve ko lai i thil ṭha a kan tuahpiak ruang hin Pathian hi zum hna usih law Pathian hi a zungzal in thangṭhat hna u sih timi te he nihin ni caan tawite kan ngeihmi chungah Pathian bian thazaang kan i pek khawhnak von siseh law thei ngaitu kan dihlak ca Kan caah ṭha bikin Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Amen. Amen. Amen.